Alima, gently, ṣùgbọ́n. Gently, gently, gently. Just move gently. Gently, don't be scared. Don't be scared. Nothing. Just chop with your leg gently. Pẹ̀lẹ́. The Delta Patrol team don come. Nneka, the Delta Patrol team, where are they? Where? Let me them dey there now. Make them come first. Make them come. Where are they? And they need to be here o. No, the Delta Hawk patrol team, they don come. Mopo, now we go dey come. Delta Hawk soldiers, they don come. They don come. Soldiers don go. Delta Hawk don come. No, the naval base go still dey now. Oya now, go now. Make una dey fast. This kind of thing, you have to be fast. Okay. You don't need to be slow, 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 fast, fast. They for dey here first o. They no fit enter. Relax, just dey do what you dey do. They can't go in. The major thing is for us to go through that place. Just go gently. See, there's no time. Just go, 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 go. You are safe. Just go gently. Eh? Hold this thing well. Hold am. Dem dey look us for here, say we dey. Make dem dey look now. Who cares? You don't see person. Dem dey see now. You never see anything. Just dey go, you never see anything. I don give CSO. Give CSO. Throw your shoe for there. Dey go now. Comot small. Your bag dey safe. You no go see ticket your Give them your bag. How they don cross, abi? Where? Dey go, dey go, go, go. The rest of us, they can fly this fence. No, we fit carry, una carry this thing. We fit even carry something. Say, gently, Nneka. Nneka, gently. Nneka, here, you'd have given them the bag. Yeah, you try, sef. Careful. Where the Delta Hawk? Yeah, carry that thing, eh? How you want to turn am upside down, abi? Wait, turn the thing. They can't come in. Una fast. Make I laugh, make I laugh, eh? This one, eh, na Zenith Bank o. Na e for happen. All these people wey dey run here na Zenith bankers. You see say na true fence. Dem don dey cower. Una never see anything. For now, una still get the time take dey cower through fence. Very soon, eh, wetin go hit una? Because I don't understand the kind of wickedness wey dey, wey be say people go just get mind. How can people, that is only POS na im get access to new naira notes. All these bankers, dem know wetin dem dey do. Dem dey happy as people dey cry, suffering. You get your money for bank, you no fit collect am because dem say new naira no dey available. Whereas dem get particular people wey dem dey sell the thing to. Any opportunity, we go wan use am to our advantage, which is very, very bad. Una never see anything. This one na for Delta State. Very soon go be all the country, all over the country. Gbege wey dey come. Everybody, if una no maintain, even who get private jet, eh, e no go see where enter the private jet when e go start. In case if una just feel say yes, if the gbege come, una get private jet to take off. Na that day una go know say fire dey beat tortoise with his shell. Una never see anything. Can you imagine? How can only POS have access to new currency wey dem bring out? You go collect 10,000 naira, they will collect 4,000 inside. Eh? Just imagine the nonsense. What type of wickedness is this? Una never see anything. Una never see anything. Very soon, eh? Anyway, my people, how una see this matter? Make una leave una comment. This wickedness wey dey go on for Nigeria is really, really bad. Any situation like this, we go wan make use of it, you know, to our advantage. Take, you know, just, I don't understand. This is not good. It's not fair. And we are crying that government is not good. We, Whereas all of us, we all, e dey our body. Eh? Why? You are happy that people are suffering, crying. Before na only fuel. Now money problem don join am. E go come be say you get your money, you no fit collect the money, you no go fit buy food. Una wan make everybody perish? Which kind country be this one? Na wow, wonder shall never end. This is really, really bad. My people, e get video wey I go dey flash for una now. This one, eh, 200 and something million naira wey be say bank hide. This one na the new currency. New currency wey dem dey tell us say money no dey. 200 and something million naira. Wickedness in high places. Wickedness everywhere. Why are we like this? Wetin dey happen? Na who do us like this? Eh? How can you be happy watching people suffering? Ah. Na wow, God dey o. No understand. My people, make I play the video. Make una listen. Make una watch the video. Make una see for una self. Money wey be say bank, dem get mind take hide. Why people dey cry? People dey gbagbos on the street because of this very money wey dem hide. At the end of the video, guys, please end your view. Share this video. Bye. Okay, sorry, madam. This box is for yesterday. Yes. What of, can you, like, give us the actual amount from the cash, the remaining of the one we are unable to see it from that Tuesday morning, that 135? You know, when we come, we merge everything. So it's what we have is closing balance that we use. We don't say this is what they gave us today, we distribute. Whatever we have is part of what we have. It will be added to it.